tua kami karu sian hami parimamuna. Unang berkamu karu namion sian belgana geleng manang argana. Ale berkamu ma sian dos rohani hami parimamuna tu hamuna. Alana marla sinur haru hami dila sinur hamuna. Songoni ma hante sian hami. Jadi sudah honon nami adong kado nabinuan namion songone dokon ni anggini banak kaning las marohamuna majalaon unang dinilai hamu sian nilainya manang na jumlana ay berkauma sian las nirohanami na dohot dohai marlas niroha di las nirohata di bagai sasadarion imana majalo parbogaso kamu sia joron itu hatta marhite-hite na posona alani pos rohanami tujuan nearion sehingga emak keluarga muna, keluarga na berbahagia, gabi sitiruon dia kanggi nang songoni iboto muna di jualan nari di tonga-tonga ni keluarga ta si matubang nang songoni di keluarga ni hula-hulat ta siahan. Ima sidonon nami dihamu amang permusi nami. Amang pasahaton silua nami na mahami tuanggi nami nang songoni kadu nami bakamu musik na hopartusi Butima. Buka hatimu pada diriku yang kini jauh dari dirimu. Kalau diriku ingat selalu pada kekasih yang kini jauh. Rindukan hatimu pada diriku yang kini jauh dari dirimu. Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kita dapat bertemu saat begini alangkah senang. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Hatimu pada diriku yang kini jauh dari dirimu. Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalau kita dapat bertemu saat begini alangkah senang. Sayang disayang Di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Kekasih hati jauh disayang. Kekasih hati jauh disayang. Horas. Kekasih hati. Jadi bison rodo hami hula-hula muna mabuan ulos na hapal. Si hapal matutua kapanya mo tadapat muna tujulan neron pitanami tua mata namar tua ribata. Si torok rabu mau lo si torok rabu asa torok matutu pinopar jalo muna siana mata ribata. Si hatop pamu dilita dorna tubuh anak kamu tubuh boru tujulan narion. Ima panggiduan nami syakula hula muna bahu pasatai matu BPH. Tu hamuna dua berarti resmi hamu hot ripe mar hasohotan so dihaposo muna hot mahamu dihadua dala sialas di rohani punguan siamita mangaraja situ meang kota Batam adong do di pasat tamian non ulos tu hamuna dua saya lasma rohamuna nang lasma totimuna majaloi ima si pasaton nami sian BPH Pungwa Jamita Mangaraja situ meang sekota Batam. Merek si matuana do, berek si matuami. Ho haolongi, asa di haolongi halek mi ho nei situ pang. Molo hormat di baik ko si natuatuana,
hormat matutu anon berekku di baenon. Nang songoni natutuang hormat me ikom marsi haholongan. Dah. Song na dokon ni dongan nakiningan. Arirang manina, arirang ditongan yonan. Badamu padua tung naso jadi marsirang, todimu toktong mai marsi gonggoman. Asa-sasa ni solusahan matubatan, lelang mai ta mangulu. Salu na, hitaw salu na tasumuwi hamu padua pengantin baru, sahat tu panggabihan, satu parorasan dabire, songonima siaksan. Baik kamu mah, mau ditarutung di hutan nami, dang ada arang-arang dairi guarnion, arang-arang si pahulod do guarnion. Ale baik kamu mana bartusi, arang-arang dairi mah baik kamu na permusik nami. Betul bang? Gabe bang, gabe. Horas.